IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, go ahead. In Palgak, iti violence against women and their children, iti Lawaga City, nga may sakali ti rason, iti nasapa pa nagsigog, iti bubing ket bunga, iti panagarames. Second, kini Miss Mary Joanna Pasige, the focal person, the local committee against trafficking violence against women and their children, iti Lawaga City, ada itinerecord da sa Gaysa, iti napapalabas nga taon, 2023 and 2024. In Baganapay, nga dapat iti namuan, nga agtawan ti doseng ubing, iti biktima iti panagrames, nga ti suspect ket bukod na nga ama, Idol Bernard. Oh my God, grabe. Iti kalkalabes, agad na magbagaan dati ubing, iti panakaregret iti sigug na, yung gapo iti panagdalan, dati nananay nga counseling, ket nabiyagmat lang ti sigug dati ubing na Idol Bernard kit bilangan akabsat na dati inpas ngay ng anak. Bon, akabsat na. Sa kabsat na di anak na. Ken apo ko na pa nga asawa nga anak ni Dede Amana. Paunay kay didetan, di men? One. So nga, doon kasi nga cases, Idol Bernard, dahil kita pa palabas di previous years. Second, Ket tingarod Amana nakabalod tata Idol Dance. One, Idol Bernard, numalagit mo, adun nagiti may rapote nga rape cases, nakadun nagit lalakay, nga nagiti family relatives na pagkit na kuwan nagiti balbalin nga biktima, at nagiti uncle na, anak na, kasinsin na, karuba na. So nga nagiti cases tata ay reasons no apel nagiti nasapa nga nagsikog iti bukod tayong nga lugar. Nagduduma dagiti programang ipakpakat tata iti LGU, iti panakasalwad, dagiti pay taekwondo, dagiti karate nga ipakpakat iti mga NGOs ang panakasalwad iti bagi, dagiti ubing, kauna na dagiti agtutubo Idol Bernard plus dati counseling ipakpakat iti DSWD tatumaliklikan iti nasapa nga panagsikog dagiti ubing. At dapat dati nalabas nga panagbuya kada kita porn sites masya iti rason no apay nga dagiti ag-explore iti bagbagida nangurano agtawan iti 12-13 iti ubing adolescent ubing so dagiti teko natin ag-explore da plus iti panaginom iti nasanger Idol Bernard kuna iti Gender and Development Center nga naskin iti panagtignay iti LGU tapi kastakit magasdan iti panagadot bilang dagiti nasapa panasikog di ubing kapalang kada gito makaskaso animal death manipod kada iti authorities di mapalapay iti DSWD nga masapol nga bantayan dagiti anak ken i-monitor iti activities da itagbamalen nasumangpet dati ubing o kagen dagiti notes da ang mga anta dagiti clear met hamid kami na pa nagbasbasa uno saan assignment nga hanamit iti obra dagiti jay tapos kasta maamuan no anya iti activities ti anak iti nagmalmalay uno saan ada kuma iti openness no ti rabiin masapol nga agsaw kay amang mangan kasasarita na siya at tapos kasta kita may open up di ubing di problema na minsan ada ti very shy type ng ubing hanay bring out di problema na into na kwan hamid gayam nga na siya ti mapatpasamak ti pagadalan, ada mabulbuli, uno saan simanid iti masang paternity kay anak Idol Bernard. Nga nagito, dagiti do mga causes, iti panaki song-song, iti mading agbisyo, dagiti anak, aging gana, nga agsikogton Idol Bernard. At dapat naman tayo ang may isang ubing nga babae, iti nagsikog ket ti kuanatan online through online iti panagbasa na taton na mereng pas na itong atawin ta sayang and then closing Idol Bernard iso nga di jing ubing ang kaskasera iti Labag City nagawin din iti lugar da ket through online tulungan ti eskwela through online tapos di kasi tuloy na matlayan ng makatorpos dati grade na Idol Bernard tamutin manulang bulanen closing tumanen so dito cases na no apay nga ado iti kaso teenage pregnancy iti bukod tay nga lugar. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tata Aramen.